Sari kaham khapangni takhuk tei bukhuk song. Chwng Kok Tripura norokno koimani lukurok. Mane lockdown wng tongphuru norok muchuk kha hwnkhe chini Kok Tripura o norokni rwchapmung mwsana kwrwng khe mwsaui, kothoma sana kwrwng khe kothoma saui, tamna kwrwng khe tamwi, koklop sana kwrwng khe koklop saui, kok kaham sana kwrwng khe kok kaham saui lukurokno nogo, nogo tongwino nok nogo nini kok pirdi, nini kok se, ani kok se, chini jotoni kok se Kok Tripura. Aboni bagwino o Kok Tripura no norokni channel se swnamdi, norokni muchungmani hamkraini samungo phanangdi chini naharmung. Aboni bagwino Kok Tripura swnamjakmani takhuk tei bukhuk song. Hinkhe obo hai kheno chwng thangnai salthamo norokni update rimaya kwbangma nasingjak wng tongkhana ani video tamo riya, ang rwchabwi rohormani tamo rohorya hwnwi. Hinkhe takhuk tei bukhuk song, hinkhe phaidi chwng tini puila ono lukurokni rohorjak o tinini chini pandano chwng nailainai, puila ono chwng khnalainai, takhuk okra belai kheno sarinda tamnai bo kwrwng, rwchapna bo kwrwng bo jaduni. Takhuk Ranjan Debbarmani sarinda tammung tei boni jaduni rwchapmung. Bo wngkha Kasidas Para, Champaknagar, Jiraniani. Boni rwchapmung, boni tammungni bisingtwini lukurokni panda chwng puila chenglainai khwnai naidi. Tei tongdi panda paiyasak chini Kok Tripurani loge. Puilano hambai chini Kok Tripura phayung Komol Koloino. Tai bo hambai yapharo chini joto TV bwskango, Kok Tripura bwskango achugwi nai tongnairokno. Tai belai belai khe hambai ma rwo chini takhuk Komol Koloi Kok Tripura founder no. Tamni hwnkhe nini kaisa koi homani ani bwkhao belai khe ang nangjakha. Nwng chwngno sahoma bagwi, nwng chwngno koi hoka, corona virus no twiwi kha kamlaijak, kha moklaijak, kha srangwi maya jorao. Sabo tam kwrwng tong, sumui, sairenda, wngya kha guitar tam kwrwng, rwchapmung kwrwng sabo tong, norok kisa rohorjabaidi. Borokni kha mogwi tongma jorao, borokni kha kamlai tongma jorao, sairenda khorang khwnai, sumuini khorang khwnaui bororok kha srang situn hwnwi koi hwnmani bisingo ang tabuk TV bwskango achukjak, norokno belai belai khe hambai. Tai oboni jorao ang corona virus no twiwi kaisa kok tang swikha, abono nokni bwskango ang pori khwna rwno, norok jotono khwnabai. Phaidi ang tabuk kok tang pori khwna rwnai. Corona, corona, nwng boroni phailang? Yaphang bo kwrwi, buchuk bo kwrwi, nini khairokma kwrwi. Corona, corona, nwng boroni phailang? Yaphang bo kwrwi, buchuk bo kwrwi, nini khairokma kwrwi. Kaitorni bwsarok belai joli kha, belai selengjakha. Kaitorni bwsarok belai khe joli kha, belai khe selengjakha. Sapan yago nai yakno subai kha, nono selengma bagwi. Sapan yago nai yakno subai kha, nono selengma bagwi. Hayung kotorma Kaitorni bwsarokno baksa butharkha, kwthang tongnaino machaya khaikha. Baksa butharkha, kwthang tongnaino machaya khaikha. Corona, Kaitor joliui nono nasikha, gwndwkni horno mwswngwi rwkha. Nono sokchinai Kaitor, nono sokchinai Kaitor. Hano yakarwi komor thang sidi, belai khe selengkha nono. Hano yakarwi komor thang sidi, belai khe selengkha nono. Hambai. A koktang norok khwnai mankha, tabuk ani yago sairenda, ani sairenda tamwi ang je mansak norokni thani khakchangwi rwchabwi da man ang chesta khainai, ang tabuk rwchapnai. Ayung le kotoni chini dophano. Tabukni jora rogo, tabukni jora rogo. O corona virus dogino twiwi belai khe kiri laijak. Hasuk le bomora bising tongnairok. Corona virus dogino twiwi phatar ma thangya, hati maya, obusa tongna nangkha. O Longtarai paha atharo mura kubui tongnairok kapala birima mankha. Yagole rang tongo, paiwi le malaya bachaya ma tongnai jakhu. O takhurok, ogole mai kwrwi chango ri kwrwi dukhu birima mankhu. O bayarok, o takhurok, hayungni o chini dopharok. Chini le hano bo twi dunai nokha chwngno dagiwi rwkha. Bukhuk le rikha di nogono tongdi. Corona virus no mesenai rwdi nini hamari wngnai hwnwi. O bayarok, o hodarok, phaidi jotono bukhugo rino chwng khapung laiwi nogono tonglaiyano. Bisi le wanaui mogwi ta tongdi, Kaitorni phan bai norok bachadi. Corona hamyano mesenwi rwdi. Kaitorni phan bai chwng bacha lainai, hamyano mesen lainai. O phaidi bayarok, phaidi, phaidi lukurok, phaidi. Ani sairenda tai rwchapmung orono paikha. Tai jorao ang kisa jora nanai, tamni hwnkhe lukurokno ani kaisa kobokmung. Kobokmung kokthai hwnkhe obo hai je chwngno hakotor twiphang chwngno corona virus mohamarino twiwi kaisa raida swnamwi rwkha. Kebo nokni ta ongkhordi, jodi ongkhorna nangsogwi tongkha hwnkhe bukhugo mask thubdi, wngya kha rino bukhugo khapungdi, luman bukhugo khapungdi. Tamni hwnkhe sak sakno bo mwthangdi, buino bo mwthangdi. Omo wngkha belai khe bemar kotor. O bemarno chwng kasuna hwnkhe sak sak rakna nangnai. Ang rak khai buino bo ang kwrak khlai manai. Tamni hwnkhe chini nok nukhungo tabukbo kwbangma bejal tongo. Keba rang kwrwi, keba hati thangmaya, keba nogo mairung kwrwi, ma chaya, ma nwngya. Hai phano kok Tripurani chini Sir Komol kwbangma borokno chupaibo tongo, kwbangma khairokma phunukbo tongo, chwng uanathai kwrwi. Tai chini hakche twijlnai, chini Tripurano twijlnai borok bo chwngno kom bes charwi tongo, chwng uanana kwrwi. Tangkha chwng sak sak se rakdi, sak sak bachadi, dophano bo bacharwdi, nokni borokno bacharwdi, virus ni bisingni katilaidi, chwng katilai tongnai phaidi jotono lukuno ang koyo. Hambai. Hingke phaidi takhuk tei bukhuk song kwbangma lukurokno chono, lukurokni pandao koklop sai rohorlaikha, kaham kaham koklop. O koklopno borok sak baithang swijak, sak baithang kebo corona virus no twiwi, kebo dopha hamkraini twi, abono khoroksa khoroksa khe chwng khwnai nailaiyano. Ani bumung Chiru Kumar Debbarma, kami khe Setrai kami, Komolpur, Dhalai Tripura ni. Ang koktang norok thani o sanani muchungo. Samani swkang ani khajani takhuk bukhuk songno norokno ang koijao. Jotono nogono tongbaina, phataro ongkhorwi maya. Hai phano chwng a koktang rok khwnalaino slapsani bagwi phano chwng khapang swranglaiyano. Ani koktangni bumung wngkha Kwthwi. Yaphangni simi sumsok khlaikha, kwthwi lampra barkha, Kaitorni kokno khnayani bagwi bini swraimung nangkha. Kwthwi hinmale belaino kuthuk, kwthwi lamano saboba naituk, kwthwi kokthaile boroni phaikha, takhuk bukhuk song uansuk de naikha. Swngcharo tongkhe thwina se nangnai, thwina muchungya jotono wngnai. Kwthwino twiwi joto uanao, kwthwi ba twma raida. Kwthang tongwibo swraimung nangjak, thwina se nangnai, abo se raida. Kwthwi yakhilik bana se nangnai, subani birman wngnai. Takhuknwi tongkhe takhuksa thangnai, suaba swkang wngnai. Thwimani kokno kebo saimanya, sabo uljak langnai. Kwthwini khorang aswk kwpwrap chini bwkhao chakya. Lama duari kwthwini lama khani kirima thakya. Thwimani ulo boro sogwinai uansuk horwi de naikha. Kwthang tongsani uansugwi naidi, boro sogwinai wngkha. Lama tongnwino chini thani-o chuha bai morki lama. Nwngno uansukdi, boro o thangnai lama tongnwino lama. Hambai. Ang tei thaisa koktang sanai, ani koktangni bumung wngkha Muktwi. Muktwi nini tongthaile mokol bisingo rirojak nini muktwi. Bwkha khamjagwi ongkhorwi phaio rangchak twi gola baitwi. Muktwi rirojak ogo mai kwrwi mapha kwmajak bini. Khorok bomnani tongthai se kwrwi muktwi kupulung bini. Bolong bangma suk tha bolong phuio chana biyal se ani. Sakno huijagwi muktwi huchao muktwi kwlaio ani. Muktwi nono angle kirio, kirima singsa nokha philikjak, chati sogwi doga phiyok khe nugo ang nokno mokjak. Chwrai phangsini nugwi phaimani hamjagwi phaio ang nono. Nini hamjakma manliyani bagwi muitu khlaio muktwi se ano. Dophani kokno uansugwi naidi, hilik pojano paiya, tongthai sekjakkha, chathai sekjakkha, mokolni muktwi thakya. Jora tongsani kha siya khele mwnago hapnai bole. Jorani kokno uansukmaya khe muktwi thakglak nwngle. Hambai. Ang tei thaisa koktang sanai, ani koktangni bumung wngkha Muktwi. Muktwi nini tongthaile mokol bisingo rirojak nini muktwi. Bwkha khamjagwi ongkhorwi phaio rangchak twi gola baitwi. Muktwi rirojak ogo mai kwrwi mapha kwmajak bini. Khorok bomnani tongthai se kwrwi muktwi kupulung bini. Bolong bangma suk tha bolong phuio chana biyal se ani. Sakno huijagwi muktwi huchao muktwi kwlaio ani. Muktwi nono angle kirio, kirima singsa nokha philikjak, chati sogwi doga phiyok khe nugo ang nokno mokjak. Chwrai phangsini nugwi phaimani hamjagwi phaio ang nono. Nini hamjakma manliyani bagwi muitu khlaio muktwi se ano. Dophani kokno uansugwi naidi, hilik pojano paiya, tongthai sekjakkha, chathai sekjakkha, mokolni muktwi thakya. Jora tongsani kha siya khele mwnago hapnai bole. Jorani kokno uansukmaya khe muktwi thakglak nwngle. Hambai. Ani paithakni koktangni bumung wngkha Tabukni Jora. Twisa twiperok ranwi thangbaikha, nwngjaknai twile kwrwi. Hapung hatairok hatal chabaikha, achukna saklom kwrwi. Choitro thangwi boiso nukjakkha, watwi thopsa se kwrwi. Hayung mariwi corona virus langma swlagwi tongkha. Kami thugwino Tiprasa bosong machaya wngwi tongkha. Gwnang kha gwnang, rang bwtang gwnang, chubadi kwrwirokno rwmani tongkhe salsa le mannai, Kaitor se sao nono. Hambai, ani koktang orono paikha. Khulumkha jotono, Kok Tripura nai tongnai okra chakra tei ani sak chalairokno. Ani mung wngkha Sanjoy Debbarma tei kami wngkha Bidhi Chandra Para, ADC Khumulwng. Tini ang norokni bwskango thaisa thainwi ani koklop rok sai khwnarwano. Ani koklopni mung wngkha Bisor Senani Kwchar Jora. Bisi kwtal phirokma jora, khapang tongthokma bara. Bolong dukmali khumbai khe bubar, barwi motomma jora. Bolong khumbai kang, khum toksa lamku, bolong motomma jora. Aichuk bachaui toksa tokwala pungwi, haba dagima jora. Toskuma bolong topuku pungwi, khapang udila chamani jora. Sena kwchar bai bisor kwcharo, hugo mai kaima jora. Sena kwchar bai bisor kwcharo, maitiram thangma jora. Huluksa bai muphuk malaima jora, nuai berai phaimani jora. Nukhungni mal mata musuk misikno khumtrang kandima jora. Dalok sampra rutuk kholaiwi, bithi hulaiwi chalaima jora, bisor phaimani jora, sak bemar kakma jora. Kwthwi mai khlai rwmani jora, kwthang bai yakakma jora, bisor salni jora. Tong kwchang cha kwchang, nukhung tei maikhulni bagwi Baba Goriano surilaima jora, bisi kwtalni jora. Horsini salsini sal jora twi Baba Goriani wasok kailaiwi ruwai naimani jora. Sarik toktwi bai yakung suruwi Goria birlaima jora. Kami kherbangni nogo kalaiwi chalai nwnglaima jora. Sarik kok kwchang phungo mai kwchang hamari naima jora. Ani koklop orono paikha, haino hai tei kaisa koklop tongo. O koklopni mung wngkha Koklop bai Ringo Ang. Phaidi, phaidi, phaidi. Takhuk phan kwrak phaidi. Phaidi, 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 bukhuk tang kwrak phaidi. Lama koroui bachai ta tongdi, twio gulugwi mwlang ta chadi, yapri baksa phaidi. Amani kokbiti babuni tangbiti, chwngle swrwngna phaidi. Amani hukumu babuni riti, chwngle narwkna phaidi. Phaidi, phaidi, phaidi. Buino kisilwi achuk ta tongdi, yapri baksa phaidi. Kha thansa khlai, kha baksa khlai. Amani hukumu mwthangna phaidi, babuni hukumu narwkna phaidi. Phaidi, phaidi, phaidi. Takhuk bukhuk chwng phaidi. Hathai hai kuchuk naisajakna khai khorang chwng baksa phaidi. Phaidi, phaidi, phaidi. Jotono baksa phaidi. Horo kok kwchang babuni khukni, phungo mai kwchang amani yakni, chaui ok kwchang phaidi. Chini samung chiri chwngle tangnani, kebono ta kisil baidi. Hambai, ani koklop orono paikha. Khajani tei rangchakni takhuk bukhuk chwngno Kok Tripura nai tongnai jotono ang ani khani hamjakma tei chibai yapharo. Tai haino hai Kok Tripura no belai belai kheno hambai tei Kok Tripura ni twidulnai adong chini dada Komol no belai kheno hambai ma yapharo. Tamoni bagwi hinmale, o corona virus ni jorao jotono ayang uyang thang malaiya. Haiya khe ba nogo tongtwtwi no koktang, koklop, kothoma abo hai khe sanani, Kok Tripura ni bisingtwi phunuknani jora rwmani bagwi belai belai kheno Dada Komol no bo hambai. Phaidi hai khe ani kwbangma koktang, kothoma, koklop rok swijak tong phano, ang tho bisi kwbang sana thanglak, tangsa, tangnwi, tangtham abo hai ni bisingo no sawi jora no pairwmano, bisi kwbang jora no haglak. Phaidi hai khe, chwng puila no ani puila ni koktang ni bumung hwnkhe, Tiprasa. Chwng jokhon bukung bara Tiprasa ba Tiprasa ni theke no chengano, puila ni ani koktang ni bumung hwnkhe Tiprasa. Tiprasa, Tiprasa, chwng no Tiprasa, chwng no o hani bwsa, phaidi chwng jotto kha baksa, selainai yakung yapri baksa, khlainai chwng phan baksa, himlainai lama lam twngsa. Godok chadi, chakhwi chadi, bahan bwthwi khadi, berma bwtwi mosdeng chadi, borok kwrak wngdi, kan borok kandi, chum borok chumdi, Tiprasa hwnwi sinijakdi. Hapung thaisini, twi bubuk sini, bebakno bole sini, sichadi takhuk, bwchadi bukhuk, naisingjak jora sini. Holong besero chati chwngma hai, buinole naisigwi naidi, hachwk bormura bolong komor kha, khorok tisawi naidi. O takhuk phaidi, o bukhuk phaidi, Tiprasa hwnjak sidi, huijagwi ta tonglai sidi. Tiprasa, Tiprasa, Tipra amani bwsa, wngnani nangkha thansa, phaidi jotono kha baksa. Hambai, Tiprasa koktang hwnwi lobwi swimani, sabaikha, haino hai, tei tangsa chwng khwnalai phinai, bwkha. Chini o bwkha jotono no kaham bo khlai mano, hamya bo khlai mano, aboni bagwi bwkhano kaisa lobwi, swimani norok bahai wngjakha naidi, chaya hwnkhe nakardi, chamani tongkhe norok ano, kha bai khaiwi hamari rwdi. Bwkha, o bwkha, o bwkha, nono bo sabo swnamkha, tekto no bo nwngno rwkha, tongthok no bo nwngno rwkha, kaham hamya bo nini no wngkha, nono bo sabo swnamkha, mokol no bo nini logi o no tonikha. Amlai busu yakung chor hapma suisi bai kari manya, bwkha bisingo simuk nangmani sapan bai sui kakya, twitung nungwi bo hamya, twichang nungwi bo hamya, bwkhale aswkno bujiya. O bwkha, o bwkha, bebakno no tekto rwkha, nwng ba twma khaima kwlaikha, kebono kebo khakchangma rwkha, kebono kebo jolima rwkha, omo de nini mari ba wngkha o bwkha. Nokha kupulung chumui tongphano salno kobolwi manya, bwkha kupulung maya tongphano mayano phunugwi manya. O bwkha, o bwkha, nwng sak sak tamo uansukha? Sabono sabo twma khaima kwlaikha? Nini mohai khe da tongnani nangkha? Nini muchung twi khe de tongnani nangkha? Phaidi, bwkhano twi chwng khna laikha, haino hai tei tangsa khna laphinai, mokol hwnwi kaisa lobwi swimani, mokolni uansukmani, mokolni naimani no kaisa uansugwi swimani, norok jotono khwnai naibaidi, chaya tongkha hwnkhe nakardi, phaidi hwnkhe tabuk tei tangsa khwnai nailaino, tabukni koktangni mung hwnkhe mokol. O mokol, o mokol, nwng sabono kosol, ayang uyang ba aswk naikol, khani uansukmano ba aswk khe khol. A kaina siya nini naimano, naisigwi maya nini jolimano, thansa swnamliya nwng naithok sitrano. O mokol, o mokol, nwng sabono kosol, ayang uyang ba aswk naikol, khani uansukmano ba aswk khe khol. Naisawi nuksaya, naharwi nuhurya, haiphano nwng bujiya wngya. Nugwibo nukya, kahamno hamya, haiphano nwng keno saya. O mokol, o mokol, nwng sabono kosol? Ayang uyang ba aswk naikol, khani uansukmarokno ba aswk khe khol. Bahai wngjakha saimanya, takhuk tei bukhuk norokni bisingono, kaham hamya ang sai mansinai, chaya tongkhe nakardi, chamani tongkhe norok, kha bai khe hamari rwdi. Phaidi hai khe tei kaisa last paithago khna laiano, khatangma hwnwi kaisa, ang koktang swikha, o lockdown o kebo phataro thang malaiya, keboni kebo mukhang nuklaiya, aboni bagwi keboni, best friend tongo, hai khe ba girlfriend tongo, boyfriend tongo, abono twi kaisa malaiya, kwdwkma wngwi khatangmani bisingo kaisa khatangma hwnwi ang koktang swikha, abo khwnai naidi norok. Tabukni koktangni mung hwnkhe khatangma. Khatangma nono khanang sugwino, nukya duk sugwi nono, kebono bujiya bono. Kha yok sawi tongmani salbrum brumno. Salni logio pohor tongma hai tongnani muchungo ang le nwng bai. Nobarni logio sumui tongma hai tongnani muchungo ang le nwng bai. Tabuktwi jora nangkhai thwinani bwkha se khamglak ani, bujinai kwrwi khatangma ani swbano salangnani. Khatangma ani kha nangwi tini buphuru malainani belai khe khatangkha tini. Khani khatangma abono hamjakma nwngle bujiya ani kha kama. Bwkha bisingo muktwi kwlaima. Hatali muya chawi akaya, nono khatangma salsa salbarya, baro masiya, thaiphung ganthiya, khagwi chajakma thakya, nono khatangma nwngle bujiya, nono hamjakma nwngle uansukya, aboni bagwino nwng khe sak nangya. Kubui hamjakma abono khatangma uansugwi naidi ani kok sama. Belai belai khe hambai, norokni thani chaya chukya tongkhai samani bisingo norok ano nakhar khlaidi, haino hai kwbangma swijak tongkha norokni bagwi khatijak, jora tongkha hwnkhe tini ya khwna, khwna ya soni norok bai tei waisa malai phinai, norokno ani uansugwi swimani koktangno norokno ang kha bai khuk bai khaiwi Kok Tripurani bisingtwi jora naharwi norokno bwswk jora kaham tei naithok tei khwnathok khai phunukman ang chai tongnai, tai Kok Tripurano mohai khe jora rwmani bagwi Dada Komolno bo belai kheno hambai yapharo, khulumkha. Jotono khulumkha. Ani bumung Rebecca Jamatia. Ang Bengaluru o tongo. Ani babani bumung Nahar Jamatia. Ani amani bumung Kumpati Jamatia. Ang bisi kaibani chwrai. Ang koktang khwnanai. Haping satung nang kwchak, kesema khwnang kothoma bar, khuni khur pesajak, ani bwkha bo uansukjak. Sebeng bubar kuphur, ani bwkha bo kuphur. Bisi kwtalni bumai motor chana diba jadu. Athuk khangla yaphang kwdokjak, chana mamani thangma bar, asama kami Tipra ha, ang kothoma bar sini ha, hambai. Haino hai hambai, tabuk o sarikni jorao chini Tiprasa takhuk tei bukhukrokno tei belai khe Kok Tripurano hambai ma rwo, tamni hinba Kok Tripura rok je chwngno sep rimani, lockdown ni jorao nogo tongtwtwi samung humung kwrwi hinkhe ba, je koktang swina kwrwngrok, koklop swina kwrwngrok swiwi ani oro rohordi Kok Tripura o hinwi je bo WhatsApp number rimani, o WhatsApp number o ang ani koktang swimani no poriwi rohorna nai tongo, aboni bagwi belai hambai Kok Tripura no. Phaidi hinkhe ang koktang kaisa porinai. Omo wngkha chini Tripura hani bagwi, chini Tripura hani bagwi, Tripura no hamjagwi je ang koktang swimani. Hwnkhe phaidi, ani koktangni bumung wngkha Ang Tripuri. Hwnkhe phaidi ang porinai, ani koktangni bumung Ang Tripuri. Ang Tripuri, Tripura bwsa, Tripura o no achaio ang le sal kaisa. Tripura chini achaimani ha, tabuk Bharat ni bisingo o ha. Ang se Tripuri, Tripura bwsa, oro tei masa sabo juda khoroksa. Omo kaisa wngkha. Puila o Kok Tripura no hambai, ani mung khe Sadhan Moni Jamatia, Killa Moitlongni. Ang Kok Tripura ni bisingtwi kisa jora mama ba WhatsApp theke corona virus no twiwi koklop sai nai ani kisisa. Ani corona virus no twiwi no koklop sanai. Corona virus biyangni phailang, aswk ba hayung o jwngjal khailang. Buisu kwchar bai sena kwcharo kham bai sumui hohom dodom. Bwsa bai bwtwi bai tabukle nogo si kilik kalak. O baba yoi rosai tilangdi. Nwng thangphuru hayungni jwngjalrokno. Hambai, aswkno ani koklop. Ani mung khe Probir Debbarma, ani para hwnkhe Rampodo para ADC village, Sonamura sub division ni. Ani koktang chaya tongkhe nakardi please, ang je mansak chaitokha. Jotono hambai, tamni hwnkhe chwngno ang jotono hambai rwo. Chwngno chini Kok Tripura ni bisingtwi chwngno dugar phiyogwi rwmani bisingtwi no jotono hambai chini sir Komol no bo chwngno dugar phiyogwi chwngno jora rwma bagwi mohai kok sana bagwi koklam panda rok ang abono hambai yapharo. Ani koklam panda norok choyawi nai tongdi first ni theka last porjonto. Jodi chaya tongkhe nakardi, o nono ang koijao, ang je mansak ang type khaikha, ang koktang swikha, obo norokno khnana bagwi ang tak chaitok tongo, obono khnadi. Nobar tongwi bo watwi phaiya khe chwng bahai khe mai bornai, mai tongwi bo mui kwrwi khe chwng bahai khe chaui mannai. Moso tongwi berma kwrwi khe bahai khe mui thoknai. Bukhuk tongwi yak kwrwi khe chwng bahai khe mai chanai. Omono mwtai tongwi bo kwrwi swk. Doctor, nurse se chini mwtai tabuk. Mwtairok biyang deso thangbaikha, dakti phaisidi. Mwtairok chwngno bo naikhlai sidi. Chwng aswk biyalo kwlaijak, bemar kotor phaijak chini hao. Nukliya da mwtairok, norokbo ha hao kwlwgwi tongkha. Phaina rwngliya da, chwngno bo hamari risidi, aswk khe chwng maya momta tongwi bo kwrwi swk khe ma tonglaikha. Waisa kaham kwrwng khe chwngno bo tongsidi kaham lamao. O 2020 ba tamo kwtal da, kwtal kaham kwrwng khe Baba Goria no khulumnani se chwng tabuk omo hai position o biyalo kwlaijak. Kapsini kabwi se chwng mokolni mwktwi kwlaisini kwlai bwkha se phati naio, aswk kai chwng omo hai biyalo kwlaijak. Omono mwtairok tongwi se chwngno kuno help khaiya, kuno muk khaiya, biyang kwmai tongwi kha chini mwtairok. Omo sana muchungo. Tei kaisa kok, message rwna muchungo takhuk bukhuk songno, chini khaja manwi kiching songno tangwi hinkhe jotono nogo tongbaidi, kebo malaya tongkhe belai chanai. Chwng sak bai sak miliya, borok bai borok miliya khai tongkhe belai chanai. Obono chini corona virus no kasumani lama. Chwng omo sara khe kuno lama kwrwi, chwng mono safety khe ma tongnai. Kotor rokom chwng thango, ah jaga bo thangkhe bo chwng yak clean ma khainai. Obono social distance maintain ma khainai, obono jotono saimano. Obono norok maniya ta tongdi, mani tongdi, abono chini corona virus no kasumani. Mono norokno koijao, jotono social distance maintain khai tongdi. Koi koi nong ta nokhordi, nangya ni. Nangkhe nokhordi, ekdom nangkhe tongkhe nokhordi. Obono message rwna muchungo. Abono hambai, chini Kok Tripura chwngno jora rwma bagwi jotono khulumkha, sir Komol song jotono chini o hani borok jotono khulumkha. Hambai. Puilano Kok Tripura no khulumkha. Ani o lockdown ni jorao koktang thainwi swijak, abono koktang no ang pori khna rwnai. Ani mung khe Moniram Debbarma, Sipaijala ni, Sipaijala district, Bishalgarh Twichang para ni. Ani koktang ni mung wngkha Hayung Kotor ni jora. Hayung kotor ni jora, tabuk ni jora, bemar hamya corona virus ni jora. Lockdown khwlaiwi bemar hamya no ma mesen rinani jora. O jora hayung gwnangwi corona bai borok thwimani jora. Phaidi takhuk, phaidi bukhuk, o jora chwng jotono nogo tongdi. Corona virus bai katidi. O jora chwng nogo tongwi chini kok, nini kok, Kok Tripura ni jorani kok panda naiwi silaiyanu. O bemar hamya corona virus bai katilaiyanu. Haikhe tei kaisa sukunchak Koktangni mung wngkha Kok Tripura no twi swimani, Kok Tripura. Kok Tripura, Tripurani kok sanai Kokborok Kok Tripura. Kok Tripura achaikha Tiprasani kokno sanani Kok Tripura. O hani bwsa bwtwini kokno teibo kuchuk khe tisanani Kok Tripura. Jotono khulumkha, kwnwi chukunsa koktwma swimani kok, lockdown ni jorao nogo achugwi, haikhe jotono kaham tongdi, jotono safe tongdi, nogo tongdi, o lockdown no phataro ta nokhodi, haikhe jotono nogo tongwinai o bemar hamyani yak theke jotono kasinani wngthung, haikhe teisa haino hai paiphlaiya hambai ma rwo Kok Tripura no. Jotono no khulumkha. Takhuk tei bukhuk song phaidi hinkhe chwng tabuk khwnalainai tei khoroksa chini chakra, belai kheno chakra, belai kheno mung gwnang, belai kheno rwchap kwrwng rwchapnai, bo wngkha chini takhuk okra Sodagor Debbarma. Norok jotono saiman bono Chongpreng tamo hwnwi. Sodagor Debbarma bo haino Kok Tripura no tamo kwchar kha kok, tei chini bubagra lukurokno chubai tongmani, lukurokno hamjagwi tongmani, abono bo bakhenwi bo tini Chongpreng tamwi rwchabwi khwna rikhe phaidi Kok Tripura ni bisingtwi abono bo khwnai nailaiyano. Takhuk tai bukhuk song bekreng bai thwi bai han bai girjajak norokni thani ani omtwi komung thaisa tongo je, chwng kwchak kwkhrang kormo kuphur mereng marang hwnwi je chwng janija poter pot je twi tonglaimani. Hwnkhe a twi rokno twi tong phano phadi chwng chini o hani bubagrano ojama chongwi tonglaijao hwnwi ang norokni thani koimung thaisa narwkjao. Aswk jora tei ani kok, o koimungno norok jodi bobisotni bagwi o koi ano o ko khlai phunuk mankha hinkhe ang thwiyani swkang. Abtwi ang nurukna muchung ta, aswk jora twi no. Jotono no thansa khe nwng mana muchungo. Ma ai, abo ta. Ang nono baksa kwchak khlainai, baksa. Hwnkhe tabuk kaisini abo to khobjakliya ble, puila ang chengmani kok. Khulumo nono swk, mwtai kaithono, twmani hai khe thwng. Khulumo nono swk, mwtai kaithono, twmani hai khe thwng. Ang bo nwng, bo bo nwng, mwtai kaithono. Nwng bo nwng no nwng, mwtai kaithono. Twmani hai khe thwng. Tabuk chwngno kaham khwlai nokhani tola hani saka bamwi tonjadi nwng. Mwtai kaitho nwng. Tabuk chwngno kaham khwlai nokhani tola hani saka bamwi tonjadi nwng. Nono mang chwng suri lai tongo, mwtai kaitho nwng. Hamari rwjadi nwng, mwtai kaitho nwng. Twmani hai khe thwng. Nono mang chwng suri lai tongo, mwtai kaitho nwng. Hamari rwjadi. Kwtal athukiri nobar paisok nwng. Mwtai Kaitor nwng, twibo nwng, horbo nwng, sal tal athukiri nobar paisok nwng. Nokha bai hano khobwi tonkha mwtai Kaitor nwng. Aswk bari nwng mwtai Kaitor nwng. Twmani hai khe thwng. Nokha bai hano khobwi tonkha mwtai Kaitor nwng. Aswk bari nwng mwtai Kaitor nwng. Twmani hai khe thwng. Khulumo nono swng mwtai Kaitor nwng. Twmani hai khe thwng. Khulumo nono swng mwtai Kaitor nwng. Twmani hai khe thwng. Kwplai kwplai mwchang ojani kha kwchang kha kaham kha kuphur hamjakmung kwtwirokno mwtai mwtai hindi, mwtai mwtai hindi, hindi mwtai. Jotono hambai. Takhuk tei bukhuk song kwbangma lukurokno Kok Tripura ni koimung bai rwchabwi rohor lainai tongo. Abono bo chwng nai lainai, phaidi sabo sabo rwchabwi rohorkha, abo chwng khanai nai lainai. Belai khe hambai Kok Tripura channel no tei bo Da Komol Koloi no, chwngno o lockdown ni jora o chwngno news update khlai tongmani bagwi, chwngno Kokborok bai kaham khe bujogwi chwngno srai srai khe phunukmani bagwi, teibo chwng hai English buchiya, Bangla buchiya rokno belai chwng nini samungno chwng belai khe hamjago. Chwng naiwi nini YouTube channel rok, chwng YouTube o no khwnao je koktam swinai tei koklop swinai tei baksa buksu rwchapmung swinai rok tongkhe ani rohorbaijadi hwnwi. Haini bagwi tini ang rwchapmung tangsa rwchapani naima se, teibo takhuk bukhuk song nirok kaham kwrwng tongbaina, nogo no tongbaijadi tei kaham kwrwng kheno tongbaijadi. Ani bumung khe Roton Thung Jamatia, ang Saimarwa kamini, Udaipur Killa bwkhakni. Ang tini nirokni bwskango rwchapmung tangsa rwchapnai. Salsa le pai thangna birman jorani sa, khalogwi naisingdi rangchak jorani sa. Joto chwng sai mano, o mol belai hamya. Mankhe nwng kate di, buino bo mwthang di. Tong kesep khe tongani nangnai swrapsani bagwi. Samung khwlainai khwlaiwi tongo chini thinang nahorwi. Tong kesep khe tongani nangnai swrapsani bagwi. Samung khwlainai khwlaiwi tongo chini thinang nahorwi. Haphang dage mano khwnadi, nogo tongbai jadi. Bwkhano norok kwrak khe tongdi, khano ta swbaidi. Ma chaya, ma nungya, hao chwng bigrano. Phiya chwng hamjakmungo belai gwnang se. Langma le chobasi patelai nangnai. Langmani jwngjalno mechewa nangnai. Machaya, manungya, ao chwng bigrano. Phiya chwng hamjakmungo belai gwnang se. Langma le chobasi patelai nangnai. Langmani jwngjalno mechewa nangnai. Tong kesep khe tongani nangnai swrapsani bagwi. Samung khwlainai khwlaiwi tongo chini thinang nahorwi. Tong kesep khe tongani nangnai swrapsani bagwi. Samung khwlainai khwlaiwi tongo chini thinang nahorwi. Haphang dagimano khwnadi, nogo tongbai jadi. Bwkhano norok kwrak khe tongdi, khano ta swbaidi. Mankhe nwng sakno katwi tongdi, buino bo mwthangdi. Hambai. Puilano Kok Tripurano hambai, chini Sir Komol Koloino belai belaino hambai. Ang kaisa nong thani bo kaisa rwchabwi khwna rohorna muchungo. Buino chubama tongkhe Kaitor bonono chubanai. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bonono hamjaknai. Buino khairokma tongkhe Kaitor bonono khairoknai. Buino rwma tongkhe Kaitor bonono rwnai. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yagul sunairok, Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yagul sunairok, Kaitorni hao borok ha banta manglak. Borokni manthai kwrwi kha, borokni sokat bo kwrwi kha, borokni manthai kwrwi kha, borokni sokat bo kwrwi kha. Buino chubama tongkhe Kaitor bonono chubanai. Buino rwma tongkhe Kaitor bonono rwnai. Jisu sao hai hwnwi, kahamni yagul sunairok, Kaitorni hao borok ni banta tongo. Jisu sao hai hwnwi, kahamni yagul sunairok Kaitorni hao borokni banta tongo. Borokni tongthai tongo. Borokni sokan bo tongo. Borokni tongthai tongo. Borokni sokan bo tongo. Buino chubama tongkhe Kaitor bono no chubana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwna. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwna. Hambai jotono no. Chini Tiprasa teibo ayuk lok thun. Phurung kaham, poilano Kok Tripura no khulumkha. Ani bumung wngkha Dhanasai Tripura, ani para Dhalai district, DURF, Isan Rojapara. Ani gan Nogo Tongwi Tongthokliya. Nogo tongwi tongthokliya, corona bo sariliya. Kam kaijo khaina bo rutugwi manliya. Sanani nungnani rang puisa manliya. Nogo tongwi tongthokliya. Corona virus sariya. Baba Goria no khulumkha. Baba Goria nwng bo phailiya, corona virus bo sariliya. Baba Goria nwng bo phaisidi, corona virus no bo rwgwi holsidi. Ogo mai kwrwi, changori kwrwi, chini dopha lai muktwi bai kungtwi. Baba Goria nwng bo phaisidi, chini dophano muktwi husidi. Nini yapiri naisingwi tongnai, nono satarai sogwi khulumnai. Nini yapaino kopolo boknai, chini dophano mathangwi lanai. Hambai tai khulumkha Kok Tripura no, ani kok esukno wngkha. Puilano Kok Tripura no khulumo. Tamoni hinkhe omo hai jora rima bagwi. Hinkhe ang tini Tripura hasteni rwchap kwrwng, ani favorite singer Manik Debbarmani gan tini thaisa thainwi norokno rwchap khwnarinai. Nwng bai tongkhe ani khapang swrangwi ang le thango. Jadu nwng phaidi ba, phaidi ba gana. Nwng bai tongkhe ani khapang swrangwi ang le thango. Bwkha rwdi ba, bwkha no naui, hamjakma rwdi nwng, hamjakma naui, tali logi athukiri tongwi tongma hai, ang bo nini logi tongano thwiyasa. Khulumkha jotono no, hambai yapharo. Hinkhe tei abo Kok Tripura, abono bo ang belai khe hambai ma yapharo. Tamoni hwnmale chini Tiprasa rok, mane jotoi family members ni bagwi, family ni gwnwi abo jotono Tripura ni baire thangwi samung khaio. Baksa Bangalore thango, baksa Delhi thango, baksa Haryana. Jotono family ni bagwi omotwi khe mane baire nokha oini samung tangani thangbai mani tabuk corona virus ni khai jotono mane gari rok jotono bon wngwi thangkha, baksa masa ya ma tongkha, ma nungya tongkha, kono samung bo khlai maliya. Khe abono haino chini Kok Tripura no hoite borok chubachu khe jotoni chubachu ma oinai borokno nahamani, mane borokno help khaimani, aboni gwnwi ang belai belai khe hambai ma khaio. Aswkno ani kok, Kok Tripura rokno aswkno ang belai khe bwkha ma rwkha. Aswk mane chini Tiprasa rok aswk risk khe mane abo thangwi nai kwchaui tongmani aborokno help khaimani. Belai belai khe Kok Tripura no ang hambai ma khaikha bwkha bai. Khulumkha jotono, phung kaham. Ang khe Korbukni, Korbuk Sachandra Parani, hingkhe yang khe Kailasahar. Hingkhe yang duijon ang khe Ambasani, hingkhe yang chini kaka hingkhe Lephunga thanani. Sodor Agartalani. Lephungani na kaka? Hingkhe chwng tini video khlainai, khlaimani hingkhe omo hai se. Chwng tini video khlaimani hingkhe chwng chanani crisis wngma bai video kaisa ma khlaikha, khlaiya hinwi tongmani no. Hingkhe tabuk video khlaimani khe hai se. Chwng tini Bengaluru o samung tangnani phaimani nogo kwrwi wngwi no. Hingkhe lockdown ni bagwi chwng tabuk belai no problem o kwlaijak. Hingkhe chwng WhatsApp rogo nukha, YouTube rogo nukha, jotono video khlaimani bagwi, help mamani bagwi. Hingkhe chwng kunu buini help ni bagwi saya, chwng problem wngmani bagwi chwng video kaisa ma khlaikha. Hingkhe chwng tini crisis wngjak, yaphao rang kwrwi wngjak. Chini room o chwng total tongo asto jona. Hingkhe yaphao bo rang kwrwi kha chini oro. Tei room ni, room bo tabuk mas paini nai tongkha, rang nangwi tongkha chini tabuk room bara rwnani bagwi. Chini yaphao je rang tongmani, abono jotono kisa kisa khanglaiwi no chalai tonglaio chwng. Tabuk room bala bo malik sana nai tongkha. Chini yaphao tak chini rang kwrwi, chwng boroni rwnai, abo chini tak problem wng tongo. Hingkhe chwngno kisa, chwng saijon bagwi video kisa ma khaijakha. Hingkha hingkhe chwngno kisa help khaijadi please. Chwng nokno request khaijago. Hingkha hingkhe tai lockdown bo teibo pholokjak. Lockdown cholimani 24 o lockdown cholibo. Tini bai 23 de, 23 din choli tongkha. Hingkha hingkhe lockdown teibo pholokjak, norok bo saimano. May 3 tarik jora lockdown pholokjak. Chini ticket rok to khaijak, hingkhe tabuk hai hai lockdown se pholokjagwi thangkha, chwng boro thangnai, aboni chini problem wngjak. Haini bagwi chwng kaisa video ma khlaikha. Aswkno, aswk jorano kok mwthak laisinai. Hingkhe takhuk tei bukhuk song, phaidi hingkhe chwng paithago tabuk luko tini boro boro lukurok, chini Tiprasa rok lockdown wng tongphuru masa ya manwngya wng tongnai rokno chubalai tong, abo chwng kisa nai nailaiano. Puila ono, Langma Hati o takhuk tei bukhuk songno chwng chubalai mankha Mujesh Debbarma bai Doctor Manoj Debbarma. Kaiba panchayat ni 102 nukhungni lukurokno chubamung rwlaimani ba chamung nwngmung baklaimani chini thani mangpili phai sok paikha, video phai sok paikha. Aro manjakha haste kerong kok chapnokni adong takhuk okra Birendra Kishore Debbarma phaidi bahai khe chubalaikha borokni kok kwcharmung tamo chwng abo khwnai nailaiano. কাজকর্ম সমস্ত স্তব্ধ হয়ে, বদ্ধ হয়ে আছে। যার জন্য আমরা একটু মানুষ, টাকা কিছু অভাব আছে, চালের অভাব আছে, চালের সেইগুলা আমরা ডিস্ট্রিবিউট করছি, ত্রাণ সামগ্রী দিচ্ছি। তার সাথে আমার কোনো, আমি যতটুকু আমার কাছে খবর আছে ব্লক চেয়ারম্যান হিসেবে, এই এলাকার কোনো অভাব নেই এবং তদুপরি মানুষ আছে খুশি, লকডাউন পালন করছেন, লকডাউন মাধ্যমে এবং এই করোনা ভাইরাস রোগ থেকে আমরা যাতে বাঁচতে পারি। Ni mung tamo? Mung ni bumung tamo? Acha, para. Acha. Sida sini bono? Bono si sini? Sini o? Na sini yako? Sini Jompui block ni chairman. Saimankha? O jaga o chwng phai sok paikha, Takarjala, 12 Takarjala Bidhan Sabha Kendra ni wngwi o jaga o khopjago. Hai phano chini o ADC je buto hwnkhe chini oro Pekojala Jormojoy Nagar hwnwi kaisa center tongo, o jaga o chwng phai sok paijak. Jehetu chini bidhayok 17 Golaghati ni chini sir Birendra bo phai sok paijak oro. Hwnkhe tini o jaga je sok paimani uddesho wngkha, chwng 4-5 din swkang o jaga o je ma chaya ma naiya hinwi khwnaui prai 102 family no chwng mairung 5 kg, hwnkhe soyabin kaisa, hwnkhe alu 1 kg khlainai oro bajagwi tongo. Tai kok tongo o jaga o. Chwng puila phaiphuru borok chwngno makai request khailaikha, chini o jaga khe chwng waisa phano maya kho. Tai kwbangma jaga o wngkha to manwi tongkha, hai phano o jaga o wngkha chwng phai maya khoni bagwi chwng tini no puila o jaga o bakjagwi tongkha. Hwnkhe oro teibo sana kwlaio, chini je lockdown, je corona virus ni twi je tabuk choli tongmani, bortomano je nokni ongkhorwi maya tamo samung hung tang maya wngwi mahano obab wngwi tongmaio, o jaga o chwng pusi rwna bagwi chini Bharatiya Janata Party ni wngwi chwng saktharwi tonglaio. Kuno jaga o phano chwng mai machaya khlai tongnani bagwi chesta khailaiya, kuna kuna jaga o chwng thangwi guri naitugwi tonglaio. O Jampuijala RD block ni under o je chini o bazar, Langmahati bazar o tini kaisa tran samogri baknani bagwi oro kisu chwng jomayet wngkha. O jomayet tamo khai wngkha, 1 meter por por khai chwng pasta ponchayat ni borok no ringwi 102 poribar no chwng tini oro tran samogri distributor khai tongo. O distributor khai tini chini ekjon karjokorta Bharatiya Janata Party ni Mujesh Debbarma, bini logi song tei kaisa Doctor Manoj, borok dunojon sohojogita bai tini oi je Langmahati bazaro pasta ponchayat no ringwi 102 poribar no chwng distribute khaikha mairung 5 kg, alu ebong soyabin. Ei somosto chwng tini bili khai tongo. Ei Mujesh Debbarma sudu oroya. Taibo tin charta jaga ma khe distribute khaikha ebong ang niji tongo bono distribute khaimani bagwi belai kheno bono hambai ma rwo. Ei je somoyo chini tini ekta sara biswo ei mohamari, ei corona virus no twiwi jebhabe atongkito sristi wngkha, o atongkito theke chwng bahai khe bachinai. Aboni bagwi chini borok protek keno chini jara oro jani tran samogri jara nanai phainai takhuk tei bukhuk song, bongni thini ani abedon, ang je Jampuijala block ni chairman hisebe, ei je Golaghati Bidhan Sabha ni bidhayok hisebe ang bongni thini nibedon tongo, jahate yak suwi poriskar porichonno bhabe chanani bagwi ebong nogo tongnani bagwi, nokni nokhe tongnani bagwi, aboni bagwi chini o tini tino tran samogri jara baknai, tini ebong ang totha ni je MLA hisebe ang bongni thini abedon. Tai chwng naio tini Jampuijala ebong under ni, tai chini sara Tripura rajyoni mukhyamantri Biplab Deb bo abedon khai tongo jotono no, jotoni thini no Tripura basi jati upojati ongso borokno o lockdown no jahate palon khai di, abedon bar bar khai tongo, jahate chwng o Tripura rajyo o, o corona virus theke chwng mukto manani bagwi. Aboni bagwino chwng tini aswk tini o borok chwng tini o mairung ebong alu ba soyabin chwng tini jaga jaga bagwi tongo, aboni bagwi chwng o rog theke jahate mukto mana twi. Aboni bagwi belai kheno tini phainai o pasta bisini ebong East Ratanpur, tai bono tam hwnai Radhapur ebong bono tam hwnai Radha Mohanpur. Ei se bisini jara phainai takhuk tei bukhuk songno bongni thini ani aboni koimung jahate chwng nogo thana twi sapon bai kaham khe yak suna twi chwng jahate agami dine o rog theke mukto mana twi aboni bagwi no ang tini jotoni thini koimung ebong tini o tini langma hati o jara phainai takhuk tei bukhuk okra chakra sak chwlai rokno haino hai norokno ani hambai yapharwi ani kokrwng ses kha khe. Koijon ano rwkha tini? Tini o jaga o 102 poribar no tini oro bono tam hwnai chwng tini distribute khai kha. Tei bwskangni salogo rwjaknai jora tong kha. Chwng uansugwi tongo chini target. Tini ang tabuk oro kaisa ri kwlangkha. Ani tabuk bwskango tongo tei kaisa Pekuar Jola, Ujan Larma Para hwno bono Anganwadi center aro 100 poribar no bono tam hwnai nini alu, sobji ebong bibhinno deta, ei somosto thok, tai bono tam hwnai soyabin, eigula somosto distribute khaijaknai. Aboni pore tei kaisa wngnai, tini no Bahamuni Para o, Gabordi nearest Bahamuni Para, aro bo tini mo hai kheno distribute khaijaknai, aro bo 100 poribar khaijaknai. Thik mo hai khe tini Pekuar Jola Jormojoy Nogoro, omo hai khe por por tinini salo simi se tinbar mo hai distribute choli tongo. Khwna bo wngnai, thik dhoroner chwng o elakar Jompuijala block ni elaka o jahate chwng mai masa ya jahate wngya twi aboni lokho narwgwi chwng kaj khari thango. Takhuk tei bukhuk song haino hai belai kheno kha tongthokmani kok norokno khna rwna muchukha. Abo wngkha takhuk Subroto Debbarma bai takhuk Joysri Debbarma, borok khe NIT Gogon Chaudhary Parani. Buphani mung Alison Debbarma. Borok bo haino tini kamini, boni Gogon Chaudhary kamini lukurokno tini mairong maikha baklaikha, kamini chukya chaya lukurok bigra wngwi tongnai, bigra hwnjaknairokno mairong maikha baklaikha, mairong maikha rok simi bakliya, boni sak baithangni bilni a romwi a bo haino bakmani mangpili chono tisai rohorkha, nai naidi o chini mangpili bo. Asole basi yang. Dadai babun kahai rwla. Takhuk tei bukhuk song, chini thani tei kaisa kothoma, belai khe kha hamya wngnani kothoma phai sok phaikha Dupsora kamio takhuk Romesh Debbarma bini loge song mwtai chalangkha. Bini sajwkni khoroknwi sajla no bo pusi ma tongo, bihik bo kwrwi kha, bwsajwk bo thwi thangkha, bwsajwkni bwsai bo bo yakarwi kwlang thangkha. Boni belai kheno sak hamya, chakra umor bai rwjak, phiyaba busuk khoroknwi chwla bai chwla, kahama kahama chwrai kahama kahama no pusinani boni mungsa ajimung kwrwi samung tangwi maya. Hai khe o busurokno bahai khe lekha porinai, bahai khe o borok hai borok swnamnai, bo imang chajagwi tongkha takhuk tei bukhuk song. Boni ajimung se kwrwi sak se hamya, hwnkhe nukhungo tei kebo se borok kwrwi. Busuk khoroknwino bo bahai khe charwi khanwi borok mwnwi khai manai. Aboni bagwino lukurokno chubachu sankha. Takhuk tei bukhuk song, norok o mangpili nai naidi. Norok chubana muchungkhe bahai khe chubanai bono. O cherairokno bahai khe borok swnamnai. Norok tongmungno swkangwi phaikhe kebo adopt phano nakha khe salaimani bisingtwi o nukhungni borokrok bai belai kheno chanai nai naidi Kok Tripura o. Hingke gaga tamo, ni sajwkni bwsarok tongno bole? Ang de. Mangnwi tongo. Mangnwi bwsa tongo. Hingke tarpore bupha khe? Bupha na, bupha na kota sra bo, ajai khe sabo. Kunu kwrwi? Abo bahai abo khe sok sakra. Abo bwsarok naiya abo, bo hone 12ta 1ta 2ta rok no phai habai. Hingke bwsarok bwsarok thangwi bai. Bupha tabuk phang phaio nini nogo? Phaiya, bo ma jang, o bwsarok khemani phailiya ble. O sra dolai thangma tei phailiya. Mane bwsa bwtwi kunu, bwsa bwtwi bai kunu bo naiya? Naiya, naiya. Ang se twi tongo. Nwng twi tongo? Nini nogo khe, nini nong borok sab sa tong? Ang nogo ko ang saichung ta. Nwng masa saichung no? Ang saichung ni, mang tong. Nini logi kaki song khe? Thwi ga, thwi ga ble. Thwi khe? Bo saichung. Nwng masa songsar no? Ang saichung no. Bwsa sra tongmani masa bo thwi khe. Thwi khe, hwnkhe tabuk nini o chwrai rok khe tabuk nungwi tongo, busuk rok. Buma thwi thangkha. Buma thwi, buma thwi khe. Mokol rok nukjak bole, tangma tei nini bo hwnwi tei bwsa tang. Mokol kosong yani ko nung nung ni de, nang sini sini. Tabuk samor tangwi khe kosong na. Kosong ni hotel samor tangani. Ene se kam kwrwi. Hwnkhe ni suk rok no kisa naigan do. Amore ni suk rok. Amore ni suk. Boyos bwswk khe bini? 3 bosor. 3 bosor. Bo pori se tabuk? Poriya, 3 bosor kono bo tikhe. Bari school da? Hwnkhe tei masa khe? Tei masa laha? Omo tamo, omo mangnwi na bongni bwsa? Mangnwi, buma kwrwi, bumani kunu photo rok da tong? Tongo. Buko, kisa phunukla? Kakani parang bung khe? Dupsara. Dupsara pore, mane Dupsara. Dupsara na Dolasara? Dupsara no. Dupsara kami khe. Bung khe, bung tamo? Naresh Debbarma. Naresh Debbarma. Thana? Rani Bazar. Rani Bazar da? Post office bo Dupsara no. Post office Dupsara no? Dupsara. Block. Acha, thik. Ni kebo kwrwi na bole? Sini sung tong, ta sung chari bai tong. Kebo kwrwi? Chari bai tong ta sung. Ha? Tako, tako saichung ano. Saichung da? Nwng tam kunu kam da khai? O, kowar phali sa ta. Oh, dako. Haino hai tei kaisa chubamungni kothoma chini aro phai sok phaikha Kailasahar Unakoti district ni Mailung ADC village takhuk Jagat Kumar Debbarma bai Ajoy Debbarma song tei Mogor Kumar Debbarma song borok kwthalaiwi, nukhung 23 ni lukurokno tini mairung rok baklaimani mangpili bo sokpai phaikha. Unakoti district ni abo bo kisa nai naidi. Hambai, tamo hwnkhe tini je lockdown wngmani karono je parani borokno chamungo biyalo kwlaijak hwnwi tini club rok chubakha, tei club rokno bo hambai, Araijon Dhanamanikya Club, tai oboni loge chwngno chubakha chini takhuk khoroktham, TSR kunui, tai police khoroksa, borokni chubamung bai tini o mairung rok bono chwng rinani jora sujuk mankha, tei borokno bo hambai, chini Mama Mongol, tai takhuk Ojoy, tei chini kaka Jogor Kumar, borok jekhane tongthung, borok teibo Kaitorni hamari man tongthung, parani borokno obo hai khlaiwi ri charimani bagwi bwskangni salo borok teibo chwngno asa sio, kulukya hwnkha khe, sadi chwng bagwi chalainai hinwi, aboni bagwino bongno paiphlaiya hambai, obo hai khlai chwng tabuk bagwi rinai lukurokno, kami hwnkha khe Kailasor Unakoti Tripura, Mailong ADC village, Araidrum, aswkno hambai. Saiba bisini slaibo bara, laibo makwsam sini. Rasa chakji bwrwi hani bugrarok thoha nai kolmani. Saiba bisini slaibo bara, laibo makwsam sini. Rasa chakji bwrwi hani bugrarok thoha nai kolmani. Borok tongmani chwng borok sok phaikha, chwng sasak musuk beremni tola kwlaikha. Borok tongmani chwng borok sok phaikha, chwng sasak kuchuk beremni tola kwlaikha. Tiprasa, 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 Tipra amani bwsa. Hinkhe takhuk tei bukhuk song, tini Tipra Mothani phasingtwi ba haino takhuk Lemon Debbarma, rwchap kwrwng, tam kwrwng, hukumuno samung tangnai takhuk Lemon Debbarma, Apon Debbarma tei Rakesh Debbarma, toke thwngnai Rakesh Debbarma song ba haino yang Jonmojoy Nagar, Pekor Jola amchai, Takar Jola amchai, Jompui Jola amchai rogo kwrwi kuk nukhung rokno nogo nogo thangwi Bubagrani mothani wngwi Tipra mothani wngwi chubamung yaphari laikha, lukurok borokni chubamungno manwi kha tongthokmani kokbo saka, borokno khatungjakmani tei hambai yapharmani kokbo sai khwnarikha, norok nainaidi chini tubujak mangpili o. Thik ase, kono ta dino mali hanai nai. Chwng aboni bagwi no. Home delivery se mari chwng tabuk. Tabuk home delivery naya rogo rikha. Omo ni ma khaisinai. Norok ma khe kosto bang kha ta. Kha. Kha. Chwng nwng to saimana chwng bo motha nungwi phai Bubagrani. Abo tabuk jephuru lockdown khulukgani aphuru se norok rang puisa phaisinai. Lockdown khulukya sale no tei rang puisa aji chini ba oko ration card bo APL bla. APL bagwi chwng kun jaga sorkar thani sujuk maya ta. Norokni bahai khe APL nok nungbo chakri khainai rok. Abo sai maliya agi oko agi chwng birodhi party thani bo chini APL card wngwi mankha ta. Haikhe ko CPM sorkar tongphuru khe BNT party khaio. Hano hamjaknai hinta. Amoni dara twi chwng APL card tak phano chai tongkha. Amo to tabuk sabo BPL man to Antyodaya, Antyodaya sana le. Antyodaya si tak. Sachi APL. APL ni pore BPL. 13 taka. Bilo. Na, omo hai to khainani kok ya do. Ani loge song tong. Ani loge song tong. Ai beng thang asi do. Party khai hinwi. Party to khaiyo, tebo chwng om hai. Supporter. Supporter khai de, amo khai hinwi no amo. Bidu party khai hi, aphuru rojak liya wng thangwi chwng om hai ta. Abo hwnkhe. Om hai ta. APL ta tabuk khe. APL card ta. APL card. Ani dara ni mung khe tamo? Santi Debbarma. Oh, nini mung khe? Junior Debbarma. Khorokbwswk bwsa rok khe? Char jona bwsago. Masa bwrwi kairi hoka. Tei khoroktham tong kha. Acha, nwng bahai ma tong, hai khe chubachu ma man bagwi. Chubachu mana nang kwrwi rok bang khe bebak no kaham. O chubachu rwnai rok sabo sai tongman? Ni raja ni dolo. Tipra Motha. Tipra Motha. Adin to chwng list o tongmani, mane bini bumung list o kwrwi bwla, gani chwng. Hwnkhe chwng nini thani naio, raja no kaisa hambai yaphar di, chwng nang khe tebo nwng jesa chubachu je kunu bipod apod. Hello. Chwngno nang kha khe sahor di norok. Chwng suka. Takhurok bukhurok norok teibo kaham khe norok thangwi thangnani lama teibo kaham khe tisajagwi thangdi. Sabo rwi phai nwng saida mano omo? Omo de, omo rajani mukumu bodol da sito haida. Hwnkhe agero bui khe rwi phai khe ta norok? He, khe phano rw phainai kwrwi. Khe phano rw phainai kwrwi kho? Rw phainai kwrwi, mairung simi magwnang mankha tai re. Bahai ma tongkha tini nwng nogo rw phaijakmani tini? Makha na anando khusi wngkha. Tongthok sukha hai da? Omo hai kheno. Waisa phuru khe to nwng manliya hwnwi ne belai kheno khao dukho nangjagwi tongkha bwkha. Amo borokni o party rok rw phaio. Hwnkhe ang bo nokno rw phainai hinwi, norok bo rw phainai hinwi sajak ba, waisa le rw phainai hinwi tongo. Hai hinwi tong ta. Nini mung khe? Budolakhi. Oh, nini loge songni mung khe? Songni. Nokni kamini mung tamo? Duigoria. Duigoria. Norok hati chama khe bo jaga? Uko Sajalang hati bazaro, Gabadi bazaro bo chao. Tini Moddo Goniamara kamio phai sokpaijak, oro ni je lukurok bwswk jora twi tabukni lockdown no twinai tong tongbai abono nainani hinwi phaimani. Haikheno chwng oro sokpaikha chini takhuk okra belai kheno rwchapmung kwrwng chini Tipra hasteni Sodagar Debbarmani aro bini oro phai sokpaikha tei bo bai kwbangma kok salaikha bwswk jora twi tabuk kebengmung jwngjal wngwi tongo o lockdown no twi. Tei chwng kisisa chubachu bono yapharkha mairum tei kisisa mui kwthwng mui chanani som mosor abo yapharkha. Takhuk okra ang Sodagarno swngna muchungo o lockdown jora bahai bahai khe nwng nogo tong tong tabuk? Ao, o jorao, omo jora wngya sani swkang ang, o Chaitra masni 5 tarigo, aphuru ang Bormakundo mela phasing thangmani. Ang Bormakundo mela to sogwiliya, hwnkhe aroni borok rok bai o lockdown no koinai. Tamo hwn hwnba o parani borok tei kaisa para o kasai maya. Ahai hinwi sama bai ang o borokni kokni mote khlaina ma tongkha, hwnkhe ang nogo sokphaima khe o swkango 2 tarigo, Boisak masni 2 tarigo se ang nogo sokphaio. Lockdown ni bagwi sokpailiya tabuk? Sokpailiya. Hwnkhe tabuk khai tini khai bata manani hwnwi hwnkhe swkang bata le khe abo ani bwchwk song nahar lai khe borokni. Hwnkhe ang khe tini ni bata bai uswkangni bata no chabwi tubui manliya, bahai hwnba boyo hapkha hwnkhe a rang magana thangya ulo phano mano tini ni salsani bagwi obo swi rijak kha. Tini salsani bagwi nwng obono twlang thangkha sidi hinwi hwnkhe borok bo chini onek eko amchai kwnwi kwthamni borok khopjak kha. Hwnkhe khub dikdari bo nanglaikha, hwnkhe kubung khlai bo bachalai ma tonglaiya, kebo khe buddi poramoso manlaiya. O ahai khlaino wngkha hwnkhe teisa swi phirinani hinwi khao tholma ba, tini aswk khe thangkha sidi, ani a boyo jokhon tei rang hapkha hwnkhe abo kunu magrang thangglak, teisa phuru phano nwng manai, kunu ta uanadi tabuk je manmani obono twlang thangkha di hinwi hinjak kha hwnkhe opa opa liya bo. Hwnkhe bising rok basang borok bo kwbang khlai kuthumwi ma tongya. Ahai khlai no koinai nwng ma de mankha hwnkhe mankha hwnkhe, mankha hwnkhe thai thang sidi hinjak kha. Lockdown o tabuk bwswk jora twi nini nok nukhungo kebengmung jwngjal wngwi tongkha na? Kwrwi na kebengmung jwngjal kisa biyal rok nukjak tongkha o lockdown ni? Biyal to abo wngono. Ang to aroni him phaimani abono no sar sagar sino. Ang gari se kwrwi hwnkhe tam khlainai tini nini aro thangwi thukya. Tei dino khe boni aro thangwi thukya. Tai dino khe o tai khoroksa nar thangwi thwikha. O hwnkhe kun jora khe lama kisa hachal kugo hwnkhe ba sapung phano himkha. Hai khlai. Nong nobo to tak phano se yang lama kaham khe wngya kho. Yang malkhung rok jai khe thang phai obo wngwi mai agi jephuru lockdown kwrwi phuru phano haya da. Tabuk hwnkhe teibo aboni bagwi biyal kwbang kuk Biyal hwnkhe ang tabo ayang o ayang ko chwng to thaipung kotor hwnkhe se Boro Kathal hinlaijago hwnkhe ang thaipung kotor se hwno. Hwnkhe thaipung kotor ni ayang saka o Dalan bari phu. Hwnkhe Dalan bari bo kok wanjwi ta. To phano ang aroni himwi phaiwi yang oko Khumpui porjonto ang himwi naikha adino. Bahai hwnba sal swkang himkha ta. Hwnkhe o sarik rwngni sal hwnkhe ba abo himya. Ang sapung himkha, himwi bo onek himmaya ba. Phungo kiha mai. Tabuk sak jora, tabuk sak jora nono, norok khna gadi, tabuk sak jora norokni o nok nukhungo kebo lockdown choli tongmani bagwi biyal wngwi tongkha, jwngjal wngwi tongkha. Kebo chamung nungmung norokno chudu chuba phaikha? Chubaya kho. Tabuk norokno tabuk swkang tabuk chuba phaimani. Hwnkhe kok kha hai. Do. Hwnkhe chwng teibo kwbang kok swngnadi. Chwng teibo kwbang kok salaino phiya chini yago jora kwrwini bagwi chwng ma kiphil phiyonai. Tamo hwnle chwng tini Tipra Mothani wngwi nai nogo nogo chwng home delivery rwi tongo door to door, khoroksa bai khoroksa nanglai wngwi tamo hwnle borok thangwi nai naharnani hwnkha khe kisa kebeng jwngjal wngwi mano. Aboni bagwino bini nogo chwng tini phai sokphaikha borok bura bwrwichwk nogo tong tong khoroknwi. Tei kwbangma jwngjal rok wngwi mano hwnwi nai chwng nogo nogo borokno tini rwi tongo. Tipra Motha wngwi chwng oro chubanani phai sokphaijak tei saboni, sabo khorok bwswk borokno chubaikha, chuba phaikha abo to norok khna khna. Hwnkhe belai belai kheno hambai hwnkhe chwng thangkha hwnkha hwnkhe. Hingke ta kaisa kobongmung takhuk tei bukhuksong, takhuk tei bukhuksong Tripura haste haphangni Education Department, rwng bedek, Higher Education, School Education Department borok chini Tripura hasteni channel, electronics media, TV channel rokno barja rwkha. O wng tong jorani lockdown wng tongphuru school ni syllabus no twi channel ni bisingtwi class khainani. A class khainani bisingo oro kwbangma channel ni bisingo Drishti, PB24, News Icon, News Vanguard, hingke khe obo hai khe Headline Tripura, Live 24, obo haino bisingo chini Kok Tripura bo haino Kokborok TV channel ni bisingo kaisa no Kok Tripura bo haino barja rwjak kha. Kok Tripura no chwng, Kok Tripura o chwng mankha Kokti sal, Kwrak sal, Pha sal tei Cha sal. Tei Tang sal, Srang sal, tei hinkhe Sangrong sal. Oborok wngkha 3ta ni simi 4ta jora damsa romwi social science tei science. Abo Sunday, Tuesday, Friday, Saturday o hwnkhe social science bai science chwng phunuknai chini channel o. Tei Monday, Wednesday tei Thursday o chwng phunuknai English tei Mathematics, abo khe class 8 ni. Hinkhe norok chwng YouTube o bo haino upload khai rinai, norok Kok Tripura ni bisingtwi somosto Tripura ni TBSE board ni bisingo tongnai aborok o chini Kok Tripura ni bisingtwi norok haphangni je online class norok manbainai, swrwngwi mannai. Hinkhe takhuk tei bukhuksong obo hai kheno norok Kok Tripura no hamjagwi tongdi, nai tongdi, nasingwi tongdi chini pandarokno. Norokni bagwi swnamjak, norok bai chwng pal khe kwthalaino swnamlaiano. Lukurokni jwngjal tamo aborokno sokomo laiano phaidi, swnamlaiano hukumu mukumu tangbiti joto Tiprasarokni hamkhrairokno chwng Kok Tripura ni bisingtwi laiano, phunuk laiano, salaiano, kwrwng laiano, halok bo laiano, takhuk tei bukhuksong Kok Tripura ni bisingtwi norok nai tongmani bagwi hambai, norok chajagwi tongmani bagwi hambai. Tongmungno chajakya hinkhe chwngno comment box o swidi takhuk tei bukhuksong, chwng norokni suggestion, norokni muchungma, norokni naharmungrokno chwng borom rwnai, khulumung rwnai takhuk tei bukhuksong. Jotono hambai, jotono khulumkha, hor kaham, kaham tongdi, safe tongdi, corona virus ta manjakdi, nogo tongdi.